Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah. Alhamdulillah alladhi awdaha lana syarra hayyadini wa manna alaina binazili kitabihi wa amaddana bisunnati rasulih falillahi alhamdu ala ma an'ama bihi min hidayatihi wassalatu wassalamu ala khairil insani mubayyin ala risalatihi الرحمن نبينا محمد وعلى آله وصحبه والمحبوبين جميعا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة موقن بتوحيده مستجير بحسن توحيده وأشهد أن سيدنا محمدا عبده المصطفى وأمينه المجتبى ورسوله المبعوث إلى كافة الورى أما بعد فيا أيها المؤمنون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واشكروه على ما هداكم للإسلام وأولاكم من الفضل والإنعام وجعلكم من أمة ذوي الأرحام. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار. Hadirin jemaah yang dirahmati Allah, pada hari yang penuh keberkahan ini, khatib berwasiat pada diri khatib sendiri dan kepada seluruh jemaah sekalian. Marilah kita senantiasa menjaga serta meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Taala. Ketakwaan adalah sebaik-baik bekal yang akan kita bawa ketika kelak menghadap Allah pada hari kiamat. Allah Taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Artinya, berbekallah karena sesungguhnya sebaik-baik bekal adalah takwa. Bertakwalah kepadaku wahai orang-orang yang mempunyai akal sehat. Quran surat Al-Baqarah ayat 190. Takwa adalah upaya kita mengerahkan seluruh kemampuan untuk melaksanakan perintah Allah Ta'ala dan menjauhi segala bentuk larangannya. Hadirin jamaah Jumat yang dirahmati Allah, marilah kita mulai kembali langkah ketakwaan kita dengan istiqomah dalam bertaubat. Taubat merupakan pondasi utama bagi seorang mukmin untuk mencapai derajat ketakwaan. Hal ini sebagaimana dijelaskan oleh Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani dalam karyanya Al-Minah As-Saniyah. وبدأ الشيخ بالتوبة لأنها أساس كل مقام يترقى إليه العبد حتى يموت فكما أن من لا أرض له لا بناء له كذلك من لا توبة له فلا حال له ولا مقام. Artinya, Syekh Al-Matbuli mengawali wasiatnya dengan masalah taubat, karena taubat merupakan fondasi bagi setiap kehidupan yang kepadanya lah seorang hamba hendak menikmati hingga meninggal dunia. Ibarat orang yang tidak memiliki tanah, ia pun tidak memiliki bangunan. Demikian pula dengan orang yang tidak istiqomah bertaubat, maka baginya tidak ada kedudukan dan derajat ketakwaan di sisi Allah Subhanahu. Pernyataan beliau ini tentu bukan pada salah. Seorang yang tidak istiqomah dalam pertaubatannya akan sangat mudah terjerumus kepada lembah kemaksiatan dan dosa. Sesungguhnya maksiat dapat menyebabkan akan menyebabkan hati menjadi keras bahkan mati, sehingga sulit menerima kebenaran. Akibatnya seorang terus-menerus melakukan kesalahan dan kemaksiatan, baik secara sengaja maupun tidak. Hadirin jamaah Jumat yang dirahmati Allah, dalam hal ini Imam Al-Haris Al-Masidi telah memberikan peringatan kepada kita dalam kitabnya Risalah Al-Mursyidin halaman 154-155. Wa'lam ya akhi anna dhunuba turithul ghaflata wal ghaflatu turithul qaswata wal qaswatu turithul mabda min Allah wal mabdu min Allah yurithun nara wa inna ma yatafakkaru fiha al ahjam wa amma al amwatu faqad amatu anfusuhum bi hubbid dunya.
Artinya, ketahuilah wahai saudaraku bahwa dosa-dosa mengakibatkan kelalaian, dan kelalaian mengakibatkan kerasnya hati, dan kerasnya hati mengakibatkan jauhnya diri dari Allah, dan jauh diri dari Allah mengakibatkan siksaan di neraka. Hanya saja yang memikirkan ini adalah orang-orang yang hidup. Adapun orang-orang yang telah mati, sungguh mereka telah mematikan diri mereka dengan mencintai dunia. Oleh karenanya, mari bersama-sama kita bersihkan hati kita dengan istiqomah dalam bertaubat. Mari kita perhatikan perintah Allah Ta'ala kepada Nabi Muhammad SAW. Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wa la tatghaw innahu bima ta'maluna basir. Artinya, maka tetaplah jalan yang benar sebagaimana engkau Nabi Muhammad telah diperintahkan. Begitu pula orang yang bertaubat bersamamu. Janganlah kamu melampaui batas. Sesungguhnya Dia Maha melihat apa yang kamu kerjakan. Ayat ini dengan tegas menjelaskan bahwa Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada Nabi, kepada orang-orang yang bersama beliau, serta kepada seluruh umatnya agar senantiasa istiqomah dalam bertaubat. Hadirin jamaah Jumat yang dirahmati Allah. Taubat bukan hanya fondasi awal bagi seorang mukmin untuk mencapai derajat ketakwaan. Taubat juga merupakan jalan untuk meraih cinta Allah Taala. Hal ini pernah diceritakan oleh Imam Al-Ghazali dalam kitabnya Minhaj Al-Abidin. Telah sampai kepadaku berita tentang seorang alim yang mengamalkan ilmunya, yaitu Al-Ishaq Al-Isfarain. Ia berkata, aku telah berdoa kepada Allah Ta'ala selama 30 tahun agar dianugerahi taubat yang murni dan sungguh-sungguh taubat. Aku pun merasa heran dan berkata dalam hati, Maha suci Allah, aku telah memohon satu perkara ini selama 30 tahun, namun hingga kini belum juga dikabulkan. Kemudian aku bermimpi seakan-akan ada suara yang berkata kepadaku, apakah engkau heran karena permohonan belum dikabulkan? Tahukah engkau apa yang sebenarnya engkau minta? Sungguhnya engkau meminta kepada Allah agar Dia mencintaimu. Bukankah engkau telah mendengar firman Allah Ta'ala, Inna Allah yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Artinya, sesungguhnya Allah mencintai orang-orang yang bertaubat dan mencintai orang-orang yang mensucikan diri. Quran surat Al-Baqarah ayat 125. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah. Apakah jamaah sekalian mengira bahwa dikabulkannya doa untuk mendapatkan taubat nasuha adalah perkara yang kecil dan remeh? Renungkanlah bagaimana para imam terdahulu begitu tekun dan bersungguh-sungguh dalam memperbaiki serta membersihkan hati mereka, sekaligus mempersiapkan bekal terbaik untuk kembali menghadap Allah di akhirat kelak. Kita semua adalah manusia yang lemah, tiada daya dan upaya kecuali dengan pertolongan Allah. Setiap dari kita pasti pernah melakukan kesalahan dan kesilapan, baik sengaja ataupun tidak. Terkadang kita merasa bahwa dosa-dosa kita terlalu banyak sehingga seolah-olah Allah tidak akan mengampuni kita. Namun ketahuilah bahwa Allah Subhanahu wa taala adalah Tuhan yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Dia Maha Pengampun lagi Maha Pemurah. Sudah sepatutnya seorang mukmin meyakini hal tersebut, sebagaimana diungkapkan dalam salah satu bait Burdah karya Imam Al-Bukhari. Ya nafsu la ta'nati min zallati azamat, innal kabaira fi kufrani kallaman. Artinya, wahai jiwa, janganlah putus asa karena dosa-dosa yang telah dilakukan. Sesungguhnya dosa-dosa dalam belasnya ampunan Allah seperti berjial dan hadirin jamaah yang dirahmati Allah. Syair ini mengingatkan kita agar tidak pernah berputus asa dari rahmat Allah. Betapapun besarnya dosa yang pernah kita lakukan, ampunan yang begitu luas sehingga dosa-dosa besar dapat terjadi apabila seorang hamba kembali dengan hati yang tulus dan penuh penyesalan. Maka sudah sepantasnya kita menempuh jalan taubat dengan penuh harap dan rendah hati, sebagaimana keadaan Rasulullah SAW yang selalu memohon ampunan kepada Allah dalam satu hadisnya. An Abdullah bin Umar qala, "In kunna la'adda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil majlis wa hiya mi'at marratin. Rabbi firli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim."
Artinya dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, dia berkata, dahulu kami menghitung dalam satu majlis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengucapkan sebanyak 100 kali, ya Tuhanku, ampunilah aku dan terimalah taubatku. Sesungguhnya Allah Azza wa Maha penerima taubat lagi Maha penyayang. Demikianlah yang dapat khatib sampaikan dalam khutbah singkat siang hari ini. Semoga bermanfaat bagi kita semua dan menambah semangat kita untuk senantiasa istiqomah dalam bertobat kepada Allah. Ingatlah, masa lalu adalah kenangan, masa kini adalah perjuangan, masa depan adalah harapan. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله على إحسانه وشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله داعي إلى رضوانه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله فيما أمر وانتهوا عما نهى واعلموا أن الله أمركم بأمر عظيم، أمركم بالصلاة والسلام على نبي الكريم، فقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين ودمر أعداء الدين وعلي كلمتك إلى يوم الدين. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا إندونيسيا خاصة وسائر بلدان المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمه أمرنا، واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.